Yeej zoo no tab sis mas lub niag raj cua nyob no. Lub Eco na. Lub Eco na. Lub kws puas loj li tus qab ntawd tsis loj. Twb tsis tshua luaj lub, nim no uas twb tsis tshua luaj lub Eco 6 na. Lub zoo no, lub zoo no. Tsis khib, khib thiab yog. Ces Eco na. Lub kuv twb pom, kuv twb pom. Lub Eco, lub ko yog. Lub no mas nws tsis loj, nws ya mas nws yog. Cov tias Hmoob cov li Nplog Hmoob tau li yog. Lawv txais poob ntau tshaj plaws. Tej npis tsis ob ne yog, poob yog npis tsis ob ne yog. Tsis yog mas yog siab siab 10,000 fiv suav. Ces koj cov phom 298 koj tua twb tsis tshua txog. Ces tua mus ces thaum koj tua no mus ces lub nyoog twb dhau no koj cov phom mas txog xwb. Ces nws yog siab dhau lawm. Ho lub Eco 6 los lawv yeej, thiab lub uas nim no uas ntawd los lawv yeej tua poob poob thiab os. Lub caij ntawd yeej tua lawv yeej muaj lub Eco 6, tub lub Eco 5, lub ntawd thiab, 5, lub 22 thiab 35 no mas lub caij ntawd tsis paub tias puas tau muaj. Tiam sis lub 15 los mus rau lub 16 no thiab lub Eco no, qhov mas yeej muaj na, muaj ib txwm no. Meskas mas Meskas tsis nyiam lub T28 os, lub T28 no Meskas tsuas yog hais tias ya mus rau tej qhov qis qis mus xwj qhauj xwb na. Lub ntawd mas nrov nrov, koj nrov ntawd nyob ntawd ne. Ho lub 21 no mas koj saib nrov ntawd tab sis nyob nyob pem. Lub nyob tuaj rog mas nws zoo ntawd, nws ya ceev ceev, ces nws lub suab nyob tom qab lawm. Koj pom lub, thaum peb nyob teb chaws Nplog lawv tias MiG 21 ne, MiG 21 no yog Soviet lub ne. Koj saib mas nrov kuj no saud tab sis koj tsis ntsia tsis pom nyob pem. Nws ya ceev dhau. Yog vim peb muab tsis muaj teb chaws peb muab tsis muaj haiv xwb, lub tuaj tsis ntawd yog, peb tsis muaj phom riam peb tsis muaj nyooj yog, peb tsis tsawg peb tsis tsawg no yog no.